Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 9 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. Bormar átiyaror zoriya ekzon Bangladecítta nojuwanor mout. AA ye kobza goijjé dé town Pauktaw Mune hoóde yíanor mazé militari ókkolor dronor hámla. Mongdo Mongni fara hoóde híyanor Atahasor fera de sor ókkolor mazé AA lukai táikke buli hoiyóre jet plane loiyaró militarir hámla. Spainor ekkán mochúr town ziyánor mazé duniyair turist ókkol aiyónor zoriya Spain bácinda ókkolor muckil. Moulana Tarek Jamil sáfor noya bosóror kúcir dua. Bormaye estemal gorédde mothar guli ókkolor zoriya Bangladecítta ekzonor mout ar duizon hospitalor mazé bótti goijjé buli Independent midiyar torfóttin hoó giyé. Bormar militarir hámlar zoriya moijjé dé manúic íba óilde Bormar ar Bangladecór bordaror hañsar mazé naf doijjar mazé kiñára tuadde manúic buli hoiyaró hoiyé. Hospital foóñsaibar thaimor mazé hospitalot foóñson foóñson óiye dé hétukkúnor mazé híba entekal ói giyói buli midiyar mazé leikké. Ar Bangladecór hókumote e hotáganor tahkik gorédde aiccé dé gulir gula íba náki oinno parti ókkolor náki Bormar hókumotor átiyaror gula dé yíanor babote tahkik gorér. E mamala yían dusára bar óiye dé, yar ageyó ekbar 2022or mazé endilla ekkán mamala óil buli hoi Bangladecór torfóttin hoó giyé. Arkan Armi AA ye kobza goijjé dé Arkan stetor Pauktaw town hoóde yíanor mazé kessú fara ókkolore militari ókkole dron loiyaró hámla gorédde yíano zana giyé. Pauktaw townor mazé asé dé guragara fara sairgán, ki kiyén hoilé Tawinchong, Praintong, Tekong, Mende hoiyaró aró aró guragara fara ókkolor mazé guzori giyói dé Julai macór 6 tarikká házinna 5 bazar thaimor mazé militari kaunsile dron estemal gorí aró maijjil dé yíanor zoriya becabeci manúic ókkol hoctor mazé asé buli hoi farailla manúic ókkole zanaiyé. Tawinchong hoóde fara hénanor mazé háwai hámla gorédde 2 mac foijjonto ói giyé goi. Goto hailla yó kula 30 foijjonto dron loiyaró hámla goijjé buli hoiyé. Éçe bútore Tawinchong hoóde fara hénanor mazé 500 bom foronor zoriya guragara gór ókkol nuksan ói giyé goi dé yíano zanaiyé. Mongdo Mongni fara bordaror hañsar mazé asé dé, ziínore añárar hotár mazé fera hoó, e fera híninor mazé Arkan Armi AA cukai táikke buli hoiyaró militari kaunsile jet plane ókkol loiyaró bom ókkol féladde dahá zar. Ar hé átiyar ókkol maronor zoriya kessú Mongni farar Rohingya bácinda ókkol dáibolla sinta gorér. Ar dáiyum hoçé zaga yó nái honikka loribar, eén hoiyaró yó báfa sinta gorédde asé. Hé Arkan Armi hínin goto hailla 8 tarík Julai nolboinnar hé buli Mongni farar ferar mazé aiccé dé buli hoi militari kaunsilottún niyalai diyé hóbor. Spainor ekkán mochúr town ziyánor mazé sára duniyair turist ókkol za, e zaga hénanor mazé duniyair turist ókkol bec ónor zoriya Spainor kessú híyanor bácinda ókkolottún besa kina gorá ar bazar sázar luwa moóñg ói giyé goi, muckil ói giyé goi dé yíanor zoriya hítara Spainor mochúr town híyanor mazé niyoli aró duniyair turist ókkol hé zaga híyanottún niyoli zaibolla hortal goijjé. Moulana Tarek Jamil sáf zibá Pakistanor mochúr alemor bútottún, tañí nizor Twitteror mazé ekkán hóbor lekér. Fottí uggúa bosór zaiba aiccé mazé nizor fisóttu kessú bálai ar kessú burai ókkol diyaró zagói. Kessú adoijja ókkol añárár zibonottún alok ói zagói, ar kessú kessú noiya noiya manúic ókkol añárár zindigir mazé cámil ói zagói. Ar noiya uggúa bosór aibar cómot kessú kessú mosibot ókkol aiyé, ar kessú Allar torfóttun mosibot hín bordac goríbolla taakot ó de. E zindigi yián óilde kúcir zindigi. E noiya bosóror agazor mazé